Taro Adun, ejecutor. Soy el juez Aldaris, y el cónclave me ha enviado para servirte y aconsejarte. El ejecutor anterior, Dazadar, recibió órdenes de incinerar los mundos humanos infestados para detener el avance Zerg sobre el sector Terran. Lamentablemente, ignoró sus órdenes e intentó destruir a los Zerg sin someter a los Terran a las llamas. Es evidente que Dazadar nos ha fallado. Tú no puedes fallarnos. El cónclave ha ordenado que nuestra prioridad sea fortalecer nuestras defensas. Tienes que reforzar nuestro puesto de avanzada en Antioquía y asegurarte de que la provincia no caiga ante los Zerg. Tu viejo camarada, el Pretor Fénix, se encontrará allí contigo para asistirte en esta tarea. Ejecutor, en Taro Adun. Qué bueno volver a verte en el campo de batalla. Lamentablemente perdimos todas nuestras ondas en el último ataque Zerg y no teníamos recursos para reemplazarlas. La inmediación era construir cañones de fotones aquí para defendernos, pero sin sondas fue imposible. ¿Sabes, ejecutor? Aunque los dos hemos marchado juntos por cientos de mundos, jamás imaginé que pelearíamos en Ayur. Ciertamente los Zerg son un adversario digno. Taro Adun, ejecutor. Tu defensa de Antioquía me ha devuelto la fe en la casta de los templarios. Debo admitir que la deserción de Dazadar me había provocado. ¿De veras, Aldaris? Esperaría que un juez tuviera un poco más de confianza en sus hermanos templarios. Dazadar, ¿dónde has estado? ¡Silencio, juez! No hay tiempo que perder, y tengo mucho que contarles. Como saben, los Zerg desaparecieron después de la caída del mundo Terran de Tarsonis. Y aunque el cónclave me ordenó regresar, me vi obligado a quedarme. Un poderoso llamado Psiónico me guió hasta un mundo remoto y desolado que denominan Carbonis. Aparentemente, no fui el único que respondió al llamado. Pues en Carbonis, encontré a los que otrora fueron nuestros hermanos, los Templarios Oscuros. Aliarse con los caídos es una herejía. ¡Ya basta! Escúchame, ejecutor. He aprendido mucho del prelado de los Templarios Oscuros, Zeratul. La mente suprema controla sus esbirros por intermedio de agentes llamados cerebrados. Si acabamos con ellos, el enjambre de seguro caerá. Ejecutor, puede que Dazadar tenga razón. Si puedes mantener a los Zerg ocupados, tal vez mis fuerzas logren penetrar su perímetro y poner fin a la abominación. Ruego que podamos confiar en ti, Dazadar. Ya puedo sentir la corrupción de la influencia de los caídos en tu mente. Debes regresar a Ayur de inmediato. Lo que me preocupa es la seguridad de Ayur, no los juicios del cónclave. Regresaré cuando sea el momento. Ejecutor, estamos en posición. Espero tus órdenes. ¿Cuál es tu orden? Me quedaré aquí a observar las consecuencias de nuestro ataque. Regresa a la ciudadela. Te avisaré cuando la colonia se vuelva errática. Ejecutor, traigo noticias funestas. El cerebrado que creíamos haber matado ha vuelto a alzarse. La masacrada criatura ha vuelto a la vida a pesar del daño considerable que le infligimos. En este preciso instante, el cerebrado prepara a su colonia para el próximo ataque. Tal como temía. Fue insensato creer que podíamos confiar en Dazadar. El cónclave nunca olvidará su descarada traición. Sin embargo, debemos permanecer firmes. Atacar cerebrados indefensos no es digno de un verdadero guerrero Protoss. Arrasaremos con todo el enjambre con el poder y la furia que hemos heredado. Ejecutor,
Dirigiremos nuestra fuerza principal de ataque a la provincia de Sion, que ha caído ante los Zerg. Es hora de que los Zerg sientan la ira de los hijos de Aiur. El Pretor Fénix permanecerá aquí con un pequeño destacamento y protegerá a Antioquía de nuevos ataques. Que Arun te proteja, Ejecutor. Que tu mano lleve la muerte a los enemigos de Aiur. Ejecutor, una abrumadora cantidad de fuerzas Zerg ataca Antioquía. Pretor, debes defender la posición durante el mayor tiempo posible. Sigue peleando, valiente Fénix. Y recuerda que los dioses te protegen. Entaro Adun. Ejecutor, sé que te negabas a abandonar a Aiur en estos tiempos oscuros y que aún lamentas la pérdida de tu camarada Fénix. Pero recuerda que vivió y murió como un templario. Ha llegado al final del gala. No existe gloria mayor. Como jueces, es nuestro deber trascender semejantes asuntos si queremos asegurar el futuro de nuestro pueblo. Ahora no son los Zerg, sino el rebelde Tassadar, quien representa la mayor amenaza para nosotros. Si permitimos que propague la influencia corrupta de los templarios oscuros hasta Aiur, estará todo perdido. Lo encontraremos y lo llevaremos ante la justicia. Tassadar afirmaba que los Zerg habían abandonado este mundo justo antes de la invasión de Aiur, pero aún siento una oscuridad persistente aquí. Debes estar listo para todo, Ejecutor. Si aún quedan Zerg en este mundo, deben saber que hemos llegado. Aldaris, Ejecutor, ¿cómo han llegado hasta aquí? Ya estaba por perder toda esperanza de rescate. He venido a arrestarte y llevarte de regreso a Aiur para someterte a juicio. ¿Arrestarme? Aiur arde en las garras de los Zerg. ¿Y tú viajas hasta aquí para arrestarme? No te hagas problema por eso, amigo. A mí ya me pasó una vez. ¿Quién es este humano, Tassadar? Soy Jim Raynor, camarada. Y no permitiré que nadie me falte el respeto. Ni siquiera un Protoss. Interesante. Tassadar, tu gusto para elegir compañeros me resulta cada vez más inexplicable. Ejecutor, prepárate para llevarte a Tassadar en Espera, custodia. Ejecutor. No sé qué te han contado sobre mí, pero todo lo que he hecho, lo hice por Aiur. Ayúdame a encontrar a Zeratul y sus templarios oscuros. Solo ellos pueden derrotar a los cerebrados de la mente suprema.
Una vez que hayamos ganado, me entregaré voluntariamente al juicio del cónclave. Jamás. ¿Crees que nosotros nos aliaríamos a los oscuros como tú? Te has vuelto loco, Tendrás Tazadar. que referirte a ellos con respeto, Aldaris. Ejecutor, puedo explicarte muchas cosas si me ayudas a encontrar a Zeratul. Estamos rodeados. Tienes mi agradecimiento, Ejecutor. Ahora encontremos a Zeratul y volvamos pronto a casa. Ejecutor, al seguir a Tazadar y tratar de rescatar a los templarios oscuros, has desafiado abiertamente la voluntad del cónclave. Abandona este complot demente y tal vez el cónclave tenga piedad de ti. No dejes que te controle, Ejecutor. Los jueces han manipulado las acciones de los templarios para sus propios fines durante mucho tiempo. Ya era hora de que decidiéramos por nuestra cuenta. Oh, Tazadar, tan bajo has caído. Y pensar que eras nuestra esperanza más brillante, nuestro amado hijo. Ahora representas todo lo que no somos. Ya no eres uno de nosotros. No solo te condenaste a ti mismo, sino también a los que te siguieron. Tal es el precio por la salvación de nuestra raza, juez. He estado aquí con los templarios oscuros estos últimos meses, mientras los ayudaba a pelear contra los Zerg. Aprendí muchos de sus secretos, gracias a su prelado, Zeratul. Al parecer, las energías que les dan su poder a los templarios oscuros también fluyen por la mente suprema y sus cerebrados. El mismo cerebrado que nos ordenaste destruir. Tu consejo fue inútil. La criatura renació delante de nuestros ojos. Por desgracia, así es. El ataque contra el cerebrado fracasó porque las energías que controlan a ustedes son inútiles cuando se usan directamente contra la mente suprema y sus cerebrados. Solo el poder de los templarios oscuros puede realmente dañar a los Zerg. Por eso tenemos que rescatar a Zeratul y llevarlo a Ayur. Fuiste advertido, Ejecutor. El cónclave no estará complacido. Comandante Protoss, este es el general Edmund Duke de la Armada del Dominio Terran. Están violando nuestro espacio aéreo y arriesgando vidas humanas con sus ataques imprudentes contra los Zerg. Les ordeno que retiren sus naves de inmediato. Si no obedecen, no vacilaré en abrir fuego sobre sus navíos. General Duke, soy Tazadar y he oído hablar de ti. Cualquier gentileza que te haya sido extendida antes a ti o a tus camaradas puede haber sido por error. Si insistes en detener nuestro avance, reduciremos tu lastimosa flota a cenizas. Tendré que dar por hecho que tu respuesta fue hostil. Tus guerreros han encontrado al enemigo. Hey, Sergeant! Sarge! Hey!
You will immediately tell me why you have called me from my desk, Private. Protoss unit, Sarge. Coming through the South Pass. It looks broke. Kill it! Fire! Oh, yeah, yeah. Feel that hot love right up your tailpipe. Ejecutor, siento que Zeratul y sus hermanos están cerca, pero no he podido hacer contacto con ellos. Me temo que corren un gran peligro. Tenemos que explorar esta área de inmediato y encontrar a los Templarios Oscuros antes que los Zerg. ¿No importa si te acompañamos? Motivado y listo para salir. Te escucho. Campo de teletransportación activado. ¿Qué fue eso? Preparados para romperla. Excelente. Excelente. Por supuesto. Saludos, Oscuro. He venido a llevarte a casa. Te saludo, poderoso Tassadar. Sabía que no nos abandonarías. Pues durante tu estadía con nosotros, has aprendido a valorar nuestras costumbres y nuestros métodos. Has aprendido a canalizar nuestro poder oscuro y el de tus maestros. Por eso, solo tú has encontrado el todo más allá de la dimensión del Kala. Pero me temo que el orgulloso cónclave jamás podrá recibir abiertamente a unos proscriptos como nosotros. Puede que sean proscriptos, pero es su visión y coraje lo que puede que aún salve a nuestro mundo del enjambre. Te lo ruego, Zeratul. Regresa con nosotros a Ayur. Puede que la ceguera e ignorancia de nuestro pueblo haya condenado a los tuyos por generaciones, pero tienes que ayudarme a salvarlos. Desde nuestro destierro hace mucho tiempo, nunca abandonamos nuestro deber con Ayur. Aunque será muy doloroso volver a ver nuestro hogar, regresaremos contigo, Tassadar. Haremos lo que podamos. Saludos, Ejecutor. Y saludos a ti, Tassadar. Me complace ver que los dos han regresado a casa en este momento tan oscuro. Los Zerg han redoblado sus esfuerzos y parece... Imposible. El ejecutor me dijo que habías caído ante los Zerg. ¿Cómo puede ser que estés vivo y respirando? Bueno, después de mi desafortunada derrota, mis hermanos recuperaron mi cuerpo destrozado. Ahora mi morada es la fría coraza robótica de un dragón. Viejo amigo, lamento mucho lo que te ha sucedido. ¡Tonterías! No hay vergüenza en la derrota si el espíritu permanece incólume. Y todavía cuento con recursos para proteger a Yur.
Ya no perdamos tiempo. Hay muchas cosas que tienen que saber. Aldaris y el Cónclave los han declarado traidores. En este preciso instante quieren arrestarlos y ejecutar al Templario Oscuro, Zeratul. Jamás pensé que llegarían tan lejos. Incluso frente a la aniquilación total, siguen aferrándose a sus decadentes tradiciones. Sí, y eso los vuelve más peligrosos. Están buscándote, Tassadar. Y aunque sea mi condena, te acompañaré hasta el final. Entaro Adun, noble Fénix. Ejecutor, parece que si queremos que nuestro mundo sobreviva, tendremos que proteger a los Templarios Oscuros incluso de nuestros propios hermanos. Por doloroso que sea, ni siquiera el Cónclave se interpondrá en nuestro camino. Ejecutor, tú y el traidor Tassadar tendrán que abandonar toda resistencia y someterse al juicio del Cónclave. Nos llevaremos al forajido Zeratul en custodia y lidiaremos con él, tal como ordena la ley del Kala. Regresa con tus amos, Aldaris, y quédate con ellos en la oscuridad, pues tus acciones nos dejarán en manos de los Zerg. ¡Ejecutor! ¡Aldaris! ¡Esta locura debe parar! No puedo soportar la visión de mis hermanos masacrándose. Aunque temo que nos condenarás a todos, Aldaris. Me entrego al Cónclave. Entaro Adun, Ejecutor. No abandones la lucha. Tassadar de los Templarios, tus acciones te han denegado la piedad de tus hermanos. Te negaste a cumplir la orden de incinerar los mundos Terran. Has cuestionado una y otra vez la voluntad sagrada del Cónclave y has abandonado tu mundo natal en su hora de mayor necesidad. Lo más grave de todo es que te has aliado con los blasfemos oscuros y has aprendido a utilizar sus poderes profanos junto con los nuestros. ¿Qué respondes, oh templario caído? Aldaris, me someto al juicio del Cónclave. Pero debes saber que si regresara a la misma situación, volvería a tomar las mismas decisiones. He sacrificado todo para proteger a nuestro mundo. He mancillado mi honor. He abandonado mi rango y mi posición. Incluso he incumplido nuestras tradiciones más ancestrales. Pero nunca pienses, ni por un instante, que me arrepentiré de mis acciones. Porque yo soy un templario. Y sobre todas las cosas, he jurado proteger a nuestro mundo natal hasta el final. Entaro Adun, Ejecutor. Aunque parezca todo perdido, tenemos que seguir peleando. Debemos encontrar a Tassadar y liberarlo del juez antes de que lo ejecuten por traición. Sin él, me temo que no podremos derrotar a los Zerg y su mente suprema. Zeratul y sus templarios oscuros han desaparecido y nos han dejado solos. Me pregunto si Tassadar se equivocó al confiar en ellos.
Estamos recibiendo una transmisión de la nave de mando del Capitán Raynor. Aquí, Raynor. Quisiera darles una mano. Tassadar se arriesgó por mí y mis muchachos en Carbonis. Vengo a pagar esa deuda. Además, estoy muy lejos de casa, rodeado de alienígenas hostiles. Tengo que hacer algo. Y lo harás, valiente humano. Lo harás. Ejecutor, hemos encontrado la celda de estasis de Tassadar. Ahora trataremos de liberarlo. Supuse que intentarían recuperar a su héroe. Aprenderán que la voluntad del cónclave es absoluta. Hagan las paces con Adun. Alto ahí, pues. Los guardianes de Tassadar no caerán mientras los templarios oscuros vivan. Retira a tus guardias y háganse a un lado, si quieren vivir para ver otra luna. No permitiré que me hable alguien tan ajeno a la luz del Kala. Tú y tus hermanos herejes morirán con estos traidores. Realmente estás tan cegado por tu preciada religión que no puedes ver la caída frente a ti. Tu cónclave cree que están ganando esta guerra, pero lo único que han logrado es contribuir a la victoria de la mente suprema. ¿Y tú? ¿Qué podrías saber sobre nuestros designios, blasfemo? ¿Hablas de conocimiento, juez? ¿De experiencia? He viajado a través de la oscuridad que separa las estrellas más distantes. He contemplado el nacimiento de soles negativos y he visto la entropía de realidades enteras. Según mi experiencia, Eldaris, todo lo que has construido aquí en Ayur no es más que un sueño pasajero. Un sueño del que tu preciado cónclave despertará para verse atrapado en una pesadilla mucho peor. Ya veremos. Entaro Adun, Ejecutor. Mi gratitud hacia ti por haberme liberado no tiene límite. Por todos los dioses, quizás aún podemos ganar. Ha llegado el momento de desatar la furia de los templarios oscuros. Zeratul, ha llegado la hora de contarles a nuestros amigos del mal al que nos enfrentamos. Desde luego. Cuando asesiné al cerebrado en Carbonis, tuve un contacto breve con la esencia de la mente suprema. En ese instante, mi mente vislumbró sus pensamientos. Y debo decirles que nuestros peores temores se han vuelto realidad. En efecto, los Zerg fueron creados por los antiguos Xel'Naga, los mismos seres que nos fortalecieron en nuestro nacimiento. Pero la mente suprema se liberó de sus ataduras y ahora se propone terminar los experimentos que ellos iniciaron hace tanto tiempo. Como verán, amigos, no solo peleamos para salvar a Ayur, sino a toda la creación. Si caemos ante los Zerg, la mente suprema irá sin control por las estrellas hasta consumir toda conciencia, toda vida. Depende de nosotros ponerle fin a esta locura. De una vez por todas. Nuestras fuerzas se enfrentarán a los colmenares Zerg principales para tratar de debilitar sus defensas. Cuando sus números estén reducidos, Zeratul y sus compañeros podrán infiltrarse en las colonias y asesinar a los cerebrados. Con la ayuda de Adun, las muertes de los cerebrados distraerán a la mente suprema el tiempo suficiente para atacarla. Y así sea. Así. Ejecutor, nuestro plan funcionó a la perfección. Las defensas Zerg están destruidas y el camino a la mente suprema está despejado. Esta es nuestra hora decisiva. En efecto. Amigos míos, este es el momento decisivo. Puede que no todos sobrevivamos al próximo conflicto,
Pero quizá la muerte sea una bendición si fallamos aquí. Nuestro objetivo es acabar con un enemigo que ha arrasado con todo a su paso en su camino por el universo. Y ahora ha llegado al final de su largo viaje. La mente suprema ha venido a destruir todo lo que amamos y a asimilarnos. Y yo les digo, ¡eso no sucederá! ¡Ayur no caerá! ¡Ejecutor! ¡Estoy listo! Yo también. Bueno, supongo que tengo que seguir hasta el final. Los Zerg me arrebataron todo. Mi hogar, mi familia, mis amigos. Sé que no puedo hacer nada para recuperarlos, pero sería indigno esperar cruzado de brazos a que termine todo. Seré parte de su caída. Cuenten conmigo. Entonces que nuestras acciones hablen por nosotros. ¡Por Adun! ¡Por Ayur! Ejecutor Tassadar. Sé que ya es tarde, pero el cónclave ha contemplado su victoria sobre el Cerebrado. Ahora saben que no pueden negar la necesidad y la valentía de sus acciones. Quisimos castigarlos, pero éramos nosotros los equivocados. Ustedes representan todo lo bueno de nosotros y todas nuestras esperanzas están puestas en ustedes. En Taro Aduna, valientes hijos de Ayur. Wow. ¿Es decir que van a enviarnos refuerzos? Energía Aquí Reynor. Hemos debilitado a la mente suprema, pero me temo que nosotros también hemos sufrido grandes daños. Pondré el Gantritor en curso de colisión con la mente suprema. Si logro canalizar una cantidad suficiente de energía de los templarios oscuros a través del casco del Gantritor, podré acabar con esa abominación execrable. Recuérdanos, Ejecutor. Recuerda lo que sucedió aquí hoy. Que Adun te